Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта бөһүөлэгин Егор Евгений Андросовтар баана хаһаайыстыбалара саҥа хотону туттан үлэҕэ киллэрэн үлэлэппиттэрэ быйыл иккис сыллара. Бу күннэргэ Андросовтар бааһынай хаһаайыстыбаларыгар 19 Алтай боруода сүөһүтүн аҕалан туталлар. Сылгыһытынан үлээбит Егор Андросов 2000 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, ынах сүөһү көрүүтүнэн дьарыгыран, хаһаайыстыбатын кэҥэтэн, маныаха уола Евгений тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтин гранын ылан, саҥа сүөһү турар хотонун туттан, былырыын үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Бу күннэргэ Андросовтар хаһаайыстыбаларыгар эбии Уус Алдантан 19 Алтай боруода сүөһүлэрин аҕалан билигин барыта 48 төбө сүөһүнү кыстатан туруораллар. Быйылгы кыстыкка 100 туоннаттан тахса отунан кыстаан хороҕор муостааҕа сыспай сиэллээҕи ииттэн үрүҥ илгэни өрүлүтэр тыа сирин дьоно күннэтэ хоту кооперативка 4 лиитэрэ үүтү туттараллар. 2013 сыллаахтан хаҕалаабытым хаһаайыстыбам тэринэ. Билигин хаһаайыстыба 4-8 төбө баар. Онтон бэйэбит былааммыт диэн ыанар биэһин төбөҕө таһаарыахпын баҕарабыт. Икки дуойардаахпын, биир фуражир баар. Уонна бэйэбит аҕабынаан иккиэн бэйэбит сылдьабыт. Андросовтар биир сүрүн кыһалҕаларынан электроуоттара суоҕа буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, электроуоттарын киллэрэргэ билиҥҥи туругунан барыта 8 мөлүйүөн суума эрэйиллэр. Бу сууманы биир хаһаайыстыба уйунар кыаҕа суох. Бэйэлэрин күстэринэн остуолбаларын кэрдибиттэрэ. Онтон онно лаампа уота кэлэр диэн ол лаампа уота кэлэн манна улахан тугу оҥорбот. Манна үс, үс пааза кэлэн үүт сойутар уонна саах таһаарар дэйиннэйи кыайар уот кэлиэн наада. Ону туруорсабыт биһиги. Андросовтар инникитин сүөһү хаачыстыбатыгар үлэлэһэн сүөһүлэрин ахсаанын элбэтэр былааннаахтар. Көрүөххэ сүөһүнү үчүгэй. Эдэр ыччаты маннык үлэтэ суох элбэх буоллааччы. Маннык үлэ таһаарар билигин уже интэриэстэннилэр. Уже бастакыта, конечно, ыарахан этэ. Тэринэнгэ билигин хантан дохуот кэлэрин билэн эдэр ыччата бэйэтинэн кэлэр буолла. Оройуоҥҥа дьиэ кэргэнинэн хаһаайыстыба тэринэн эдэр дьоҥҥо үлэ миэстэтин таһаарар, атыттарга үтүө холобур буолар Матта бөһүөлэгин Андросовтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбаларын кэҥэтинэн быйылгы сылга субан сүөһү турар хотонун туттан үлэлиир соруктаахтар. Марина Трифонова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.